Hello tout le monde, donc on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc avec ces petites boîtes de slime. Parce que je vais vous prêter deux de mes slimes. En fait, le problème c'est que je vais pas pouvoir en faire avec vous. J'en ferai bien sûr, mais faut attendre que cela pourrisse. Mais ça fait longtemps que je les ai plus touchés, donc j'ai un petit peu peur. Il y a de la buée, je vois. Donc on va commencer par le plus petit. Oui. Donc il est turquoise. Voilà la caméra, je vois que c'est vert. Mais non, il est turquoise. Donc c'est parti. C'est bizarre le bruit. Parce que du coup, moi, je n'ai pas de micro. Enfin, le bruit faisait ça, regardez. Je sais pas si vous avez entendu. Je vois qu'il y a des petits trucs dedans. Je sais pas ce que c'est. Allez jouer, Elisa. Donc, mais il y a des trucs dedans. Mais il est encore assez bien, écoutez. Non, il tue pas autant. Ouais, je sais pas, celui-là, il est bien. Donc celui-là, il est beaucoup plus jeune. Ça monte. Les gars, je vous promets, le truc, il montait. Là, il descend. Et là, il descend. Avant, il montait. Et je vous promets, je ne fais jamais de montage dans mes vidéos. Donc, voilà. Est-ce qu'il fait patapout? Un petit peu. Bof. Et écoutez ce bruit, attendez. Oh là, celui-là, il fait patapout. Ah, il y a des cheveux dedans. Ah, celui-là, il colle un petit peu. Il est gluant. Très, très, très gluant. Et il est mouillé. Si vous entendez un chat, et c'est Kitty, donc mon chat. Je reviens. Les gars, il y a mon chien qui est devenu gros. Bandit. Bandit. Je reviens quand il s'est calmé. En fait, il aboie parce qu'il y a ma soeur qui arrive. Voilà. En fait, il y a ma soeur. J'arrive. Donc, voilà. Donc, en fait, c'est parce qu'il y avait mon chien qui était là. Qui revenait. Donc, il est fluorescent. Ouais, il a plutôt bien vieilli. Et il fait la pâte à foutre. Il me dégoûte un petit peu. Bon, voilà. Donc cette vidéo est désormais terminée. J'espère qu'elle vous aura plu. Il y a ma soeur qui fait du bruit. Bon, voilà, j'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à liker, partager, commenter et vous abonner. Et je voulais vous dire que, en fait, il n'y avait pas Feriel parce que pour le moment, on ne se parle plus. Donc voilà, bye bye tout le monde.